Shalom, Horas. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton hata parhorasan madihamu amanginang remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gerejaun. Saluhut ruas nihurian itu hata nuaing sahat mahita tu ari pentakosta paduahon. Ima pesta lasniro hadihita makalason haroronito di porbadia tu portibion ima pangodiani alai saluhut parhalado jumolo mapasahaton selamat ari pentakosta madi hamu. Selamat hari Pentakosta matutu diharap nang kahalan nami nang ginagasad daging dito at tayo marsal o kita alay kung dibagasad ko niya. Alanii sian nasato dita tapara de marohata lao marsaur doho tuhata mare de mahita sian buku ede nomor 400 ono puluh sada ayat sada sahatu ayat tulu songgop tuhami. Hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sian Sion si Tuhan ni hinadenggan marsinodang de bata sainarodo de bata jaladang tagamon hohom ibana ay songonodo didok Jehovah. Usehonok kumaaek tuak kana mawas dohot akasunge tu namahiyang. Usehonok kumatutu to dikutu pino permunan waing jala pasu-pasuku tu pino parmusogot.
Jehovah do debata, jala ibana manodang hita. Tabaton hamuma akapelean pestai sahat rodia kataduk nilanggatan. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, hudok kami mauliate Tuho, sian nasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jala ala dohot kami di jauh ho tusi. Sai suruh matodim parbadia tu rohanami. Asatung hupar hatopot kami ho hanguluan nami. Asa lohot tuho kami marhite-hite hapor siaw nasitong. Jala asa toktong huhalasok kami pasangapon guarmu. Natar puji rodi saleleng nileleng na. Amen. Marede hita sian buku edeo 400 640 sada ayat sada dohot 2 otot di parbadia. Tatangihon mapatik ni debata sadarion ima natar surat di Yohanes 6 ayat 20 sia. Dungi nina Yesus ma mangalusinasida. Hapor seai hamuma nasinuruni debata. Ima ulaon lomoni rohana. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon na hobarto patikmi. Amen. Tapuji matuhata marhite kor sian letare.
Marede sian buku ede 165 ayat 2 doho tolu. Nabasa do roham diau. Tato poti madosa tatu debata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hamiro tujolom huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadario di julum. Jala huparhatopot hami tung najut-jut do hami manibil sianak kadalamu nabadiai songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian julum alani dosa nami i. Aidang dihalomohor roham hamatean yaka pardosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hage duhon nami dohot pangalau sion nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangio dohot hagogon ni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapo diguarmu nabadiai. Amen. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni. Nahudul disiamuni habangsani hatongamon ni badua gijang. Dibaheni tarbain ibana do pangoluhon rodi ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Tapuji matuhata marhite korsian Deborah.
Mare dehita sian buku ede 250 itu ayat 3 dohot onom. Jonok debatata. Hatani debata nagabi epistel tasadarion tersurat di Kolose sada ayat 15 sahatu ayat 20 tolu tajahama margati sore. Iba nado sumani debata nasotaridai na parjolo tubu sian nasa natinopa. Jala di joloni saluhut nado ibana. Jala saluhut naido hot di bagasan ibana. Imahuriai ibana do permulaan nau perjolo tubuh sian akka namate asa ibana perjolo dina saluhutna. Ai ditotuhon debatado naing maringanan di bagasan ibana sadok hagogo nai. Ibana do padinganan na tu dirin sali nai nang naganag nang akka na di nagijang dung patupa di darsiyan marhite-hite ibana. Dohamu akan naholang najulo jala parrohamusu marhite-hite aka ulawon hajahaton. Di padenggan ibana nuaing marhite-hite daging hajol maun nai dinamatei ibana laho pajongjokon hamu badia jala sohahurahan jala so jangan maradopon ibana. Asal mamian hamu ojak jala hot di bagasan haporseaon. Jala soolo meret sian pakirimon nabi negemuna di barita nauli nabi naritahon tusaluhut natinopa na ditoru ni langit ahu Paulus gabe parhalado disi ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jalano peopsa amen. Tapuji matuhata marhitekor ina.
Marede hitasian buku ede 100 ayat 122. O pangapul na lumubi. Hapor seautai songon nahina tidakon ni dongata sa hapor seaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itu buhoni si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pangumani silatus na matetar pajal do ibana di hau pinosilang na tuat tuba na torudung di tanom na mulak mangolu jari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamuni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani isi may ibana pe mamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu dohot mamate au porsea dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ala Kristen akan abadia doho diasani dosa doho dihatai nama do mulak mangulu sogo dami halak nang mate doho dihangoluan na sora suda amen. Marede hitasian buku ede 116 ayat sada dohot 2 ditopaho dohau.
Tapasada rohata martangiang mahita. Hodo ale de bata Jahoba na manok palangit do rodi sadok pangisina. Ditok pahodo ng hamijolma nalaho mangaradoti akan natinopami. Asalam uli jalala denggan sude natinopami Tuhan. Jala dilihokodo na akan narikot disaluhu akan natinopami. Jala di pasu-pasu hodo di ramotiho lumowi mahami diaka ulaw ng pardalanan nami toktong doho paklalaho kami pangaramotion mo Tuhan na mga lehon hahipason ng hagugoon alanido boy hamiro siyan bagas nami marpungo hami muse di bagasan joromon ima di Pentakosta paduahon parningotan hasasaur ni todim parbadia. Nungasaur todim tuhami Tuhan, tom dimido na mangodihon hami, todimi na mga ramoti hami, jala todimido Tuhan, na margogoyhon hami, na mga dobya kanamasa di ngulo nami. Jala na yung tangihonon nami mamuseng hatam na gabi bohal ni partodion nami. Hurajumi hami do Tuhan hatamido na gabi bohal nami. Nagabe sulu-sulu nami dinagulap, tukot nami dinaladit. Jala hatamido nagabe podang di hami, maralohon subian di portibion. Asa marhamunangan ho Tuhan marhamunangan hami. Atong parguguam mo do hami marhite todim, lahomang lahon na hobar to hatam. Atong pasahatami matangiang namyon. Hola ni bagasan, guarnya anak mo Tuhan Jesus Kristus, martangya kami tuho Tuhan. Amin. Horas madihita. Hurian itu hata dihamua kamanami na nami tajahama jamita di Pentakosta paduahon hasasaon ni todi parbadia sadarion ima natarsurat di Pesalmen 104 ayat 24 saha rodi ayat 35 marsika soring mahita majahasa pakaholongion di jadi-jadian ni debata tungnalan situtudo akka jadi-jadianmu ale Jahoba saluhu nai di pauliho marhite-hite hapistaran tunggok jadi-jadianmu do tanoon. Di sido mardalani akaparau, tole buaya na jinadihonmu, asa marmeang-meang di si. Molo di lehon ho di nasida, di jok puti nasida, molo di patedek ho tanganmu, butongan nasida di nadenggani. Molo di tongos ho todim tartopa manasida jala di pay baru hodo rupa ni tanoon. Molo ibana mamereng tanoon jadi humutal ma di jama akadolok jadi martimus ma. Saya dihalomohon rohana manian pikiraku yang guau saya marlas ni roha doau mida Jahoba. Ima sahakna. Hurian itu hata jot-jot do tapake hari libur di ngolu tahun lau merdalani tu akat tempat-tempat wisata. Bahkan akat tempat wisata na adong di Indonesia kemungkinan nunga tadalani sudi. Sumatera, Danau Toba, Bali, Lombok,
do akan asing. Ahado tujuata mempergunakan hari liburi mengunjungi ke tempat-tempat wisata. Laho mamereng haulion di Portibion. Menikmati sudi akan tinopa ni debata. Jadi molonu nga tabereng akan tinopa ni debata soy na maulina denggana na pasti kagum dohita. Heran dohita. Luar biasa Tuhan na manopa Portibion rodinasa isina. Adong dolo adong rura, adong laut, adong akasunge, jala ido nagabe lamabahen indah. Sudi akan natinopay. Jala ditiki panopaw ni debata onom ari, dungi nunga denggan si tutu. Dangadong nasa denggan akan natinopa ni debata. Ari parjolo dungi nunga denggan si tutu. Ari paduahon denggan si tutu. Mulut jaha di buku Musa. Jadi pada dasarnya sudah denggan do akan natinopa ni debata. Uli. Alai do habdo mempertahankan do memelihara haulion keindahan natinopa ni Tuhani sahat tu partikian si sonari. Adong ko hata ni ede si ebit age dia te. Mungkin Tuhan sudah mulai bosan melihat manusia. Alaniaha. Nunga godang na sega akan natinopa na dengganihian. Godang akan bencana alam na terjadi na taadopi di negara taon. Nampe di dok itu adalah tanda-tanda zaman. Alai ulah ni isi do gabe terjadi banjir, tanah longsor. Ulah ni sita jolma. Ya. Baholan na 2 minggu nasal pudope ro udan satoki do dang sadari ate. Iya pas na pertanyaan. Nga banjir akka jabu ni ruasta. Gabe sudah ro tu pertanyaan. Nga tergenang ijolo jabu na idalani. Ba adong na masuk aek tu jabu. Ya. Puasa sampai terjadi songoni. Isi do mampai ni. Gabi songoni. Odo na gabi perenungan di hita jolma. Ai salilingon dang hia banjir, dang hia masuk tu bagas nami. Nina salah satu dari anggota ruas jemaat kita. Alai puasa sahalion masuk tu jabu. Salilingon paling Holandi dalanido. Ai ke Nina. Iya. Siapa yang disalahkan dalam hal ini? Jadi itu tugasnya sebagai natinopa ni debata yang paling istimewa. Naungilehon Tuhani itu hita huaso dinalaho mangaramoti menguasai bukan berarti sewenang-wenang laho membuat untuk kepentingan diri sendiri. Alai mempertahankan dan memelihara keindahan hadinggano ni sudah akan tinopa ni debata. Nido asalam jekar lam uli melestarikan nang aka monumen-monumen dilestarikan, dipugar kembali. Dangadong be dolok-dolok hutan na gundul. Dangadong be terjadi longsor nang aka banjir. Haya. Ay ngol gudang mga aka sungai pe gabe nga ni sampah ate. Aka got parit na di jolo jabuta. Aka sampah. Ay do nama baik. Pinggir dalan ni pe mololaw hita suada huta. Bah, i pinggir dalan ni gabe tempat ni sampah. Ada tung pinahan na asi, paka pinahan-pinahan nama bay sampah tu si. Isi. Na tinopa yang paling istimewa. Ini makan kaina. Jadi di dokter persalmen do di bagasan turpuk tahun pakaholongion di jadi-jadian di debata. Songo dia do hita asa peduli tu lingkungan. Bahkan kita mau bersahabat dengan lingkungan kita. Dan tugas kita membangun kesejahteraan daerah atau kota atau desa di mana kita tinggal.
Karena kesejahteraan desa, kota itu adalah kesejahteraan kita juga. Itu tugas ta. Membangun kesejahteraan di mana kita tinggal, karena kesejahteraan tempat itu adalah kesejahteraan kita. Membangun kesejahteraan masyarakat. Ay molonunga sejahtera masyarakat kita pem sejahtera do. Membangun kesejahteraan umat ruas. Ay sejahtera hamuna, hami pe pangula nago tiko sejahtera do. Ay molo susah hami pe dorok susah. Dang manetek be pasu-pasi. Iya. Bagaimana kita membangun ini kesejahteraan? Padimun-dimun hasadao nih, bukan menciptakan kekurang nyamanan bagi orang lain. Dan itu tugas nih kita. Ya. Boha asa nyaman, aman, marhuria, marminggu, aman ulau-ulau di son, saleling di son. Itu tugas. Dan dipikiri segala macam cara. Asa unang sonang berohana ison asa busisao. Trik pertama udah terjadi. Trip kedua udah terjadi. Trip ketiga udah terjadi. Apalagi rencananya. Bukan itu tugas kita. Tugas kita memberikan kenyamanan, keamanan, kesejahteraan. Itu. Jadi mau adong pehita merasa ya dibuat teror supaya kita tidak merasa nyaman. Mari kita berdoa. Kalau Tuhan itu kita mengalu-alu. Ketika kita menghadapi hal-hal seperti itu, kita datang kepada Tuhan berdoa. Bersama dengan Tuhan, saya damai. Bersama dengan Tuhan, Tuhan memberikan ketenangan hati, ketenangan jiwa. Itu nang nahulahon. Roha tu dopan ni Tuhan ni. Ilehon sonang ni roha ya. Ada kedamaian hati, ada ketenangan. Nang pero alogo nagugoy, menggoyang. Tapi kita tetap damai, tenang. Itu arti damai. Ya. Di banyak tantangan, di banyak masalah juga. Waduh kita menciptakan asa damai. Ima ka ulaun ni aka naginohan ni Todi Parbadia. Alam nino hamu akadongan saha porsyaon. Didok do diturpuk taon. Molo di lehon ho di nasida di joputi nasida. Molo di patedek ho tanganmu butongan nasida di nadenggan. Molo di tabunihon ho bohim holsoan manasida. Di tait homa hosa nasida, monding manasida jalan mulak nasida tu orbuk nasida ya. Jadi yang menjamin kehidupan ngolut tahun nama nopa hita dong, na menjamin. Itu. Moloholan ditabunihon Tuhani bohina tu hisyam hita, holsoan ma. Holsoan. Baru monding mate mulak gabe orbuk. Aina sian orbuk do hita. Dibuat ditopah Tuhan ini. Dengan manang so dengan na taula Tuhan yang menentukan dengan mandau. Adong na taula manang so adong Tuhan itu tahu apa yang kita kerjakan. Itu. Manusia tidak ada haknya untuk menghakimi, menghukumi. Hak itu adalah menghukumi. Jadi asa dipugar kembali, penghijauan kembali, dipulihkan kembali dunia ini. Doakan ataingani, doakan masalah, dipulihkan Tuhan kembali. Molo di tongos hoto dim, tartopa manasida jala di pai baru hodo rupa ni tanoon. Molo di tongos todi Parbadia, todi ni Tuhan. Gabe sinonggopan ni Todi Parbadia Todi ni Tuhanima akan naporsiay jalan marhite aka ulaon nao ginohan ni Todi ima di pay baru ma dipulihkan kembali keadaan dunia ini. Dipulihkan kembali keadaan ni hutatau na banjir hiadang banjir.
Nagundul hian dolo kan nagundul ba ada penghijauan. Ima ulau ni aka nau majalo todi ni debata. Nang sega persauran gabedenggan museng. Ima aka ulaun ni aka nang majalo todi ni debata. Molo saita pikiri dia mana mabain na denggan pikiran do na dirohay do nagabi eksyen. Alay molo say tapikiri do jala tarencanahon do, buama asa susay bana, asa unang sonang berohana, asa busisaon, dang todi ni debata na maringan, desi, dihalak na songuni, alay todi na hoder do. Jadi molo nunga todi ni debata na maringan di bagasan akan na porsiay. Terjadi pemulihan hai baru. Hamu kadongan sa porsiaon. Adong ko sada na tua-tua, nga matua ibana, nga mertukot-tukot. Alay, se terus do pe iswani, akasuswanan. Unang kosong tanoy. Asa ijo, ay molo mubere akan na ijo itortiurdo si maloloko sigar nina dungo manugo nai mamereng akan na ijo daun-daunan hijau si malolong ta sigar ay basa beswana muyopong nina sahalak mana mamereng ay law mate na maho ay so sanga biar lango mo parbueni nina ay dang nalang yawi husuani asa ding gando tanoy jala adongan nong parbueni buatan alangon ni aka na poso. Nah. Jadi maloholan mamikiri diri na doi mana untuk apa dia capek manuani aka suasana nga matua. Ya tinggal hanya menikmati nguludo ba ya malaw maho magdalan itu jawab na nakonmo. Sabulan nisan. Nina. Ay mulodang mulaw-law na hatsi do dagiko nina. Iswani makasisuaswana ni. Basaha tu partikia non bahasa di sesuatu nai cukup balajon ya nakona marparbue potena ijual noni boy pasikan na marparbue kopi na coklat na ijual parbue ni boy pasi borasna biaya untuk dapur lepas sian hasil ni suasuanan na sinuan ni natutuan apa natutuan nunga liling monding. Bagaimana meneruskan ini? Asa unang punah. Aka suasana ni pedang punah. Aka deke na di laut pedang punah. Aka pidong na habang dang punah. Kita manusia jolmoma lahu melestarikan. Jangan ada satupun dari ciptaan Tuhan yang punah. Ay mulu sada pe punah noni ekosistem noni ini akan berpengaruh. Tu parngoluan na asing. Bahasa hea gagal panen. Dia kataon nasal puta bege barita di Samosir. Ya langi bagudung sude aka emeng. Alanya ha. Ay dangaw bera ulo isi ngay salang ulo gudangan jolmon. Itu kan? Ya langi ulo ki gawi parulo patong gudang. Mengulohi museng. Iya, kemungkinan itu yang terjadi karena tidak ada lagi ulat. Alam makanan di ulat kan bagudung. Marajalela mah bagudungon. Habis mah. Isasak maimeng gagal panen Samosir tiki. Ya. Ima molonunga sada punah akasan natinopa ni debata. Iko akan berpengaruh ke kehidupan ekosistem yang lain. Jangan berpengaruh doi nantu parngolu ni hita jolma. Mabuan hasusaan tungolu ni hita jolma. Molo susah hita ala ni banjir, susah hita ala ni aka gagal, ala ni on anion. Ya, jangan kita salahkan orang lain. Berpulang kepada kita sendiri. Ayo. Hamo kadongan sa porsian makaholongi na tinopa. Jadi-jadian di debata. Makaholongi ng akapihan pahanan dorbia. Adong go sada video na hiya hutoton. Ya. Adong ma dua halak bawa. Aleo di luar negeri loh. Anak ni harimau dipelihara sa mulai digeleng.
Sa mulai bayi anak ni harimau dipelihara mau. Dung lam dewasa anak ni harimau, ya, dianjurkan baik kamu tu harangan tu tempat na dan dengan be dijam pelihara muna ngabalga berbahaya dia non tu halak na asing. Ya. Ipasahak mau tu na berkewajiban ibain tu tempat na tu harangan. Ya. 3 tahun kemudian lau mana dua bawa na memelihara harimau hian. Nang mamereng harimau ijo mato merika tido harimau ngamabiar bawa na doon mang bohado terkamon na dohami alangon na dohami ngayon na rohana dong borohabiar alay ala sihol ni rohana mamereng harimau baisi do hatong halahi bertahan do dang gabi lari rupani nga siap manang terkampe hami toy ma nah HP itor berkati ma harimau sehira na manerkam ma berengon harimau HP di haul do na memelihara di haul di umma masih haulan ma harimau dohot na memelihara jolma ima ilustrasi dari binatang punya kasih di haholongi do na majaga na memelihara iba na tiki geleng lam hita jolma ma somar holong ni roha iya tiki hutoton i videoi itu satu tamparan itu tuh hita nah somar holong ni roha sedangkan binatang harimau itu udah binatang buas punya kasih diingat yang memelihara yang membesarkannya apalagi hita jolma hita mana tinopa ni debatana istimewa sian aka na tinopa na asing. Jadi mula nunga di songgopi to di parbadia hita dada holan aka dong atajong man taholongi. Bahkan aka paham-paharan na asing ke taholongi. Jadi mula dong aka paham-paharan na dijabu dipelihara jangan tersiksa. Adong pananggana bau nang sampai tersiksa atau pananggay. Iya, aljuk rohana disipakot pananggaw kan. Gabi sa sarana, udah songoni. Ipasa rupanya ala dijud rohana mamereng amatay. Gabi tu panang. Iya kan? Itu ro anak na museng. Nah, cerewek ilagay omak na anak na. Ala juk rohana tong pananggon itendang. Be, jangan. Oh, iya kan. Saya udah masa songoni. Jauh nang sampai tersiksa. Kapan pahanan nasing. Lebih bagus sih lihat untuk nasing. Daripada tersiksa jabuta. Nah ya. Bertanggung jawab do hita disudiaka natinopani di batao. Tu hita do dipasah tanggung jawab. Halah hita do notibus yang sudiaka jadi-jadian. Nah. Ya. Hamo kadongan saha porsiaon. Jadi ahad do gunata gabe jolma ahad do gunata ro tu inganan non. Ahad do guna hadir di tempaton. Ima na gabi tarenukon jala taulahon. Dia do kumudangan tapatupa marhiting ulut talas ni roha mangjud ni roha. Dia do kumudangan taulahon mabain sogod roha di joma mangbelas rohana. Akan naginohan ni Todi Parbadia. Gabi sibuan dame, sibuan las ni roha, sibuan holong, habasaon atau manon, aporsial. Itu parbuan ni Todi. Jadi nasiyai kojupang doi dingolu ni aka naung ginohan ni Todi Parbadia. Jalahitar ko na ginohan ni Todi Parbadia. Iko malas ni roha do hita. Iko dame do roha. Nakpe gudang aka galubang ati. Alogo lubis. Iya, manosak kita. Tapi roh kita tutuhani. Ita jalo to dinay, jalo to diin na manghula. Boy do sonang kita. Danga dong binamangibangi ngolo ni halak ng ginohan ni Todi. Iya. Jala molo ngolo ni halak ng ginohan ni Todi pe, dia akan siap menghadapi masalah, tantangan. Dia enggak lari dari masalah. Iya. Tapi dia bahkan berusaha dan memikirkan bagaimana cara mengatasi masalah ini. Apa jalan keluarnya?
Iya dipikir dang lari rupanya. Iya. Jadi masalah na tadopi di akhir-akhir na sering banjiri. Iya. Bukan lari dari masalah itu, apida na mau. Ala banjir on, nina kan. Iya. Mulu banjir museng, itempak na pidai, apida na mau na. Mapida-pida mana terus. Bukan seperti itu sikap orang yang ginohan itu di Parbadia. Hadapi masalah, pikirkan bagaimana cara mencari solusi yang terbaik supaya jangan terjadi lagi banjir. Ya sugari akaros tahun lain. Roma banjir majabu muna amanginang. Pida na mahani na hamuna. Pida mahamuna sogo. Banjir mamuseng tempat muna. Pida mahamuseng. Kan gitu. Jadi di RT nami cali sabulan, ada gotong royong masal. Jadi akatano na di parit di goti itu kan dimasukkan ke karung, ibaime di pinggir naik. Itu antisipasi. Boy doi prediksi nasida, hari udah ndak mau. Ya ternyata benar. Natiki hampir seminggu berturut-turut udan, ngajoloi antisipasi itu. Sudah RT nami, ke masyarakat naipe ikut serta. Ya telah ya banjir terjadi di sini. Homan memang aiki mengalir, Kalau sudah nggak kering ya. Nih dak ya, sa gogo ni udan. Jabu jam sinulak na huingani dak ka banjir. Aman, terkendali. Mulyati mah di Tuhan. Jadi masyarakatnya di RT 007, RW 24 akan naginuhan itu di Parbadia itu di Batai nang halaki ha anggitai. Ala dinggan sudi. Iya. Jadi tugas takama ngakeng nang ruas ni huria akan nama kaporsya Tuhani nunga di tajalo siat Tuhani to di Parbadia. Asahita do dipakai Tuhani lah menciptakan keindahan kenyamanan hai barun di tonga-tonga ni Portibion. Pajekaron melestarikan nang akasude na tinopa aka monumen dipugar kembali asalap uli. Tugas ni hita jol mamai dan menciptakan kedamaian, kenyamanan, keamanan di ngolu ni dongata nang di ngoluta sadiri. Aman, nyaman tabain dongata di labukta. Murang dusisa. Alani di pargogoi Tuhani mahita. Laho mangulahon na hobar tu ulaw ni tod di Parbadiay. Jalatarida maparbue ni tod di tonga-tonga ni parnguluta. Di paso-paso mahita saluhu na. Amen. Martangiang mahita. Ulahan nami Tuhan mandok mulyati tu adopanmu. Nunga hutangyo kami hatam na gabi bohal ni partodion nami. Isong gopi tod di mido hami Tuhan. Ni batod di Parbadiay. Ipake homa hami laho paulihon. Nang pajekarhon sudi akan natinopa mi Tuhan. Asa unang adong napuna. Unang adong nasega Tuhan. Jala akan naong segahi. Hubadenggan hami hupauli hami. Asalam dinggan sudi natinopam. Nang akainganan di dia hami maringanan. Dipake hodo hami laho padenggato ni. Dang lari hami san masalah na terjadi di akainganan hami. Di luat di dia hami maringanan. Ikon hubangun hami makejahteraan ni inganan ni. Ala kejahteraan inganan ni kejahteraan nami saluhut na do Tuhan. Pargogoi mahami. Parrohai mahami. Marhite todim Parbadiay. Asanang ditonga-tonga ni huriaw. Hakapepe bonangin daompe. Jupang mahadameon. Las ni roha. Kenyamanan, keamanan. Dinamangulak kaulaw nami. Nang didiki beribada pehami. Aman terkendali mahami Tuhan. Ala todimido na mangula. Dingolo nami roha ng pikiran nami. Paso-paso ma Tuhan. Huriam hakapepe bonang ina. Paso-paso ma perdalanan ni huriamon. Paso-paso ng saluhuk na ruas ni huriam rap doho saluhuk parhalado. Asa sa roha sa pikiran hami pasauton na hobar tulomo ni roham. Jalalomo ni roham manasao di sude nasa ngolu nami. Di bagasan borginon pe Tuhan hupasahat kami mandaging ng partodion nami. Asa homa na mga ramoti hami di na mangulon hami anon di inganan nami. Pasuang malojaon nami mangula di bagasan sa darion. Jalatar sunggol mahami tuari marsugot. Mandapot gugo na baru ng ngolo na baru na siyan ho. Sesa Tuhan ang kadosa pangalosyon nami asalam tamahami diadopan. Hupasahat kami ma tangiang namyon. Holan ibagasan guan yanakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.
Mare de mahita museng siya nomor 108 bain mau gaba-gaba laos tapasahat ma piliata. Tatanyakon ma piliataon martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haloruan ni saluh sileong lehon na dinggan, doho na sa libasa na mauliutus. Hupasahatami ma sa nanilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Se jalo may gabi uap na husus di julong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan nun, pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam, do di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadiang magwarmo, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sa daryon hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami togihon to pangunjunan, paluo mahami siyan pangago.
jaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuhita, jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuhita, jala di pasaur humma damena tu toditabi. Amin. Kami namar hobasi acara ibadah hasasaur nito di Parbadia di Tikion. Kami parhalado tim musik song leader pasahaton tuhita saluhuna. Selamat hari Pentakosta madihita. Di songgo pitodi ni Tuhani mahita. Shalom. Horas.